Sangi. Oh, he needs some milk. Sir, asa palitanan diri og ligid nga duldo lang diri, sir? Asa dapat, sir? Asa dito unahan, sir? Ah, dito unahan. Unsay pangalan gito nga lugar, sir, nga akong palitanan kay naplatan mo ko, sir? Sangi. Sangi tubuan. Wa mo jud katul-tulo asa to siya, sir. Kay bago pa jud ko diri, sir, nya nagkunya nasa mga kaubon niya naplatan miya. Unahan dia dito, sir. Basta street to na gina siya, sir. Nya asa mo pawala, sir? Isin na gid. Nya ari liko sa wala, sir. No. Ah, taga diri na, sir, mo, sir, taga diri. Ah, sige. Usay pangalan, sir? Sangi. Oh, he needs some milk. Sangi, sir, sangi. Sige, sir. Salamat kayo, sir. Salamat kayo. Ma'am, salamat kayo, mama.